United Radio. Sige ma'am. Happy Sunday ma'am. Libre na ma'am. Oh, sige ma'am. Ingat ma'am. Sige ma'am. Sir? Okay na ma'am. Okay na po. Sir, okay na? Happy Sunday ma'am. Libre lang ma'am. Libre lang. Oh, libre lang. Libre na sir. Oh, nag-libre sa kayo kada Domingo ma'am. Oh, sige ma'am. Ang punto. Oh, sige ma'am. Sige sir, ingat. Happy Sunday po. Salamat, salamat sir. Kamu ma'am. Okay na ma'am. Happy Sunday sa inyo ma'am. Libre na ma'am. Libre lang. Okay lang. Oh, nag-libre sa kayo kada Domingo. Nag-libre sa kayo kada Domingo ma'am. Nag-libre sa kayo. Sige ma'am, ingat. Salamat po.